Siphilise nootata baseliyengweni, noomama baseliyengweni, ngelihla igama leNkosi Yesu Kristu. Haleluya. Othethayo Nkosi khona igama nguSiwoyifani. Andifuni ke bengathi ke ngoba ke singabathembi, nam ndingumthembi. Andifuni bengathi ke sithethe ubuthembu. Okubalulekileyo bazalwane, nam sasindisiwe. Yayamkela iNkosi njengomsindisi. Ndiyambulela uThixo ngoko konke andenzele kona. Haleluya. Ndizawucela nje uba khona nje umhlabelelo apha nje omncinci before siye ezwini. Oh, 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 usizungezile. Oh, oh, Haleluya. Haleluya. Usibiyele bazalwane. Usibiyele bazalwane lo mhlabelelo. Yalba ndingawutsho namhlanje. Silapha namhlanje. Ngenxa yokubiyelwa bazalwane. Baninzi bebeplenile ngolusuku lwanamhlanje. Kodwa kwenzekanga. Kodwa thina usibiyele. Haleluya. Izwi lethu ke bazalwane namhlanje salifumana kuIsaya chapter 9 uverse 6. Haleluya. Salifumana ku chapter 9 6. Haleluya. Oh, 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 si ibiyele. Oh, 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 si. Hallelujah. Chapter 9, Isaiah chapter 9, verse 6. Hallelujah. Kaloku thina sizalelwe umntwana, kaloku thina silizwe ngunyana, nguye ke oya kulawula. Ke yena wothiywa igama kuthiwe nguMcebisi Omangalisayo, uThixo Ligorha, uSonini Nanini, iTshawe Loxolo. Verse 7. Yena uya kuba yingangalala, into embuso uluxolo lungaphele ndawo. Yena uya kungena ezihlangwini zikaDavide, umbuso wakhe awumilisele ume ngxishi, uxhathise ngomthetho nangobulungisa, ukusukela ngoku kude kube nini-nini. UNdikhoyo onekhwele, nditsho uSomandla onke, nguye oya kuyenza loo nto. Haleluya. Haleluya. Bazalwane, namhlanje silapha bazalwane. Isiprofeto sikamprofeti uIsaya. Haleluya. Eprofeta ngoYesu Kristu. Haleluya. Eprofeta uYesu Kristu engekazalwa. Haleluya. Esi siprofeto siza nomprofeti uIsaya. Echaza ukuthi sawuzalelwa unyana. Haleluya. Oyawubizwa ngalamagama abiziweyo. Haleluya. Osona ninanini. Haleluya. Itshawe loxolo. Haleluya. Haleluya. Yena uyakuba ingangalala. Esi sisiprofeto esiza nomprofeti uIsaya. uYesu akakazalwa abazalwane. uYesu akakazalwa, uIsaya umprofeti uyiprofetile ukuthi uyoba khona umntwana ozalwa. Njengoba nangoko uprofeti kwatsho lo mntwana uyobizwa ngoba Emmanuel. Usatsho ngoba lo mntwana uyozalwa. Haleluya. Ke ngoku njengoba sikule nkonzo yanamhlanje sivuma into ethethwa nguIsaya. Haleluya. Ngesiprofeto sakhe ngunyana oyozalelwa thina. Haleluya. 7 yena uyakuba ingangalala. Haleluya. Lo mntwana uyakuzalwa ke bazalwane, uthi uprofeti uIsaya uyakuba ingangalala. Haleluya. Umbuso wakhe wona awumilisele umbuso wakhe. Haleluya. Awumilisele umangxishi. Ndifuna uzalana uba umbuso wakhe lozawuzalwa uthe uyaba ngusononi nanini. Haleluya. Kodwa umbuso wakhe yena azawumilisela asakuzalwa uyawumangxishi. Haleluya. Ndawucela sityhile kwakwiIsaya bazalwane. Haleluya. Uchapter 53. Haleluya. Sawuqala kuverse 1. Haleluya. Siyoma kuverse 5. Haleluya. Apha umprofeti Isaya usiprofesthela ngomntwana ongakazalwa namhlanje. Haleluya. 53 verse 1. Haleluya. Verse 1. Ke abantu bophendula bathi, ngubani ongekholiwe ludaba esiluvileyo? Ngubani ongewuqondile umnwe kaNdikhoyo? Kaloku isicaka sikhule njengesithole kwelibharhileyo, suke asabi namfaneleko nabunganga, saba ngasijonga asabi namtsalane. Abantu basidelile, basibukula, saba ngumntu wenkxwaleko neentlungu. Amen. Haleluya. Lo mntu oprofetha ngaye uIsaya uprofetha ngoYesu Kristu ozawuzalwa abazalwane angahoyeki, angabikho mntu adelwe ngabantu. Haleluya. Kanje umfanekisa nesityalo esingahoyekanga esimile kwindawo engekho right. Haleluya. Abantu basidelile, basibukula, saba ngumntu wenkxwaleko neentlungu, saba njengalowo ufulathelweyo engasiwaso, saba ngulowo udeliweyo, nathi asasikhathalela. Kanti ngenene buthwelwe nguye ubuthakathaka bethu, inkxwaleko yethu yasemagxeni akhe. Ngenene thina besiba ubandezelekile, sisithi uyabethwa nguThixo. Haleluya. Kanti lo uprofethwa nguIsaya, iinkxwaleko zethu bazalwane zithwelwe nguye. Haleluya. Lo uthethwa nguIsaya oseza kuba khona, iinkxwaleko zethu zithwelwe nguye. Haleluya. Verse 5. Phofu ke ungxwelerhwe ngenxa yokukreqa kwethu. Ewe, ubulewe ngenxa yobugwenxa bethu. Ukohlwaywa kwakhe kusiphathele uxolo. Thina sinyangwe ngamanxeba akhe. Haleluya. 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 Kuthiwa izwi lithi phofu ungxwelerhwe ngenxa yokukreqa kwethu. Uprofethwa nguIsaya uba uzawungxwelerhwa lo mntu ngenxa yokukreqa kwethu. Haleluya. UYesu. Haleluya. Ukohloya kwakhe kusiphathele uxolo. Yonke into ezayenziwa lo ngakazalwa oprofethwa nguOzaya nguIsaya isihlwayo isikohlwaya kwakhe kuzosiphathela uxolo. Haleluya. Sikhumbule ke bazalwane uba sisiprofetho sika-Isaya. Haleluya. Umprofethi uIsaya uprofetha ngoYesu Kristu. Haleluya. Owengekazalwa emchaza ukuthi uYesu Kristu ukhona ozawuzalwa. Haleluya. Lo ozawuzalwa uzawubizwa ngamagama sonini nani. Haleluya. Lo ngekazalwa abazalwane ukwahlwaya kwakhe kuzosiphathela uxolo. Haleluya. Thina sinyangwe ngamanxeba akhe. Sawunyangwa ngamanxeba akhe. Ngemivambo yakhe thina sawuphila. Haleluya. Sihle mama. Verse 6. Sonke salahleka njengegusha, elowo wabhadula ngeyakhe indlela. Ke yena uNdikhoyo wamwisela ngobugwenxa bethu sonke. Haleluya. Sonke salahleka njengegusha. Haleluya. Sisiprofeto esi siprofetwa ngoIsaya uba uyawuba khona ozayo. Haleluya. Oyawuthi yena akuba khona. Haleluya. Afele izono zethu. Haleluya. Thina sawube silahlekile njengegusha. Haleluya. Kodwa yena ozayo uyawusilwela. Haleluya. Sihle mama. Verse 7. Ewe, yena waphathwa gadalala, kodwa wathi cwaka, akakhalaza tu. Waba njengexhwane eliya kuxhelwa, wathi cwaka njengegusha ichetywa. Ewe, akawuvulanga umlomo wakhe. Haleluya. Haleluya. Ewe yena waphathwa gadalala, kodwa wathi cwaka, akakhalaza tu. Haleluya. Sisiprofeto sika-Isaya, umprofeti uIsaya uthi lo wezawuzala uzawufika aphathwe gadalala. Haleluya. Kodwa uyothula athi cwaka, angakhalazi. Haleluya. Verse 8. Wanqanyulwa ngengcinezelo nesigwebo. Kwisizukulwana sakhe ngubani oyiqondileyo le nto? Ngicela singene lapha sorry, ngicela lapha singene ku-10 mama. Verse 10. Verse 10. Amen. Kanti yintando kaNdikhoyo ukuba abandezeleke abulawe, khona ukuze ukufa kwakhe kube lidini lokungxengxezela izono. Haleluya. Kanti yintando yakhe, kanti yintando kaNdikhoyo. Haleluya. Ukuba abandezeleke abulawe, khona ukuze ukufa kwakhe, haleluya, kube lidini lokungxengxezela izono. Haleluya. Lo ngekazono uNdikhoyo uyenza ngokwakhe into babandezeleke, khona ukuze kungxengxezeleke izono. Haleluya. Izono zethu azifele. Haleluya. Ilizwi lethu ke namhlanje bazalwane lizophela kule ndawo yanamhlanje, kodwa ke siyeva napha kuYohane. Haleluya. Uthi kuYohane usisonka uYesu sekekhona, uthi usisonka sobomi, uthi otye esinye isonka uyophinda lambe, kodwa otye esi sonka singuye akanophinda lambe. Haleluya. Sawuyiva ke ngomso uba kwenzeke ntoni ekubeni ethe abatye esi sonka esinguye, abantu bamve njani na. Sawuyiva ngomso. Haleluya. Uba njengoba ethe otye esi sonka esindim, kuba kukhona abantu okuvakala bakhange bayithande loo nto, kodwa yovakala ngomso. Haleluya. Ilizwi lethu liphela apha ke namhlanje bazalwane. Ndiyabulela iNkosi ukuthetha kwayo, elihle igama leNkosi Yesu Kristu. Amen. Ngiluzwile ke. Ngiluzwile ke uhamba nami. Mangaliswa nguwe. Mangaliswa nguwe kule ndlela. Phethe kahle. Yesu phethe kahle sithando sami. Ngiyabonga Moya Ngcwele. Ngikuzwile ke. Uzwile ke uhamba nami. Mangaliswa nguwe. Mangaliswa nguwe kule ndlela. Phethe kahle. Yesu phethe kahle sithando sami. Phethe kahle. Phethe kahle Moya Ngcwele. Phethe kahle. Phethe kahle sithando sami. Phethe kahle. Phethe kahle Moya Ngcwele. Yesu phethe kahle sithando sami. Ubani nokholiweyo ludaba. Ubani okholiweyo? Ela sinenge izinyawo kwabanabo. Ngene emthandazweni ngoku sihambe sigoduke. Ela ubani obani avule umlomo wakhe athandaze. Baba, siyabonga.